Egeti ki'endege gia Suneka nekemo kiabo kiabeire gekoreta riberera mono kera chingaki chia siasa. Ase kiabeire gekoba ng'a nkorosigwa kere, nsa chinde giachia giatenenigwa, na bono iga amang'ana a bwango iga nigo arenge buna ase ayio tagoisana egeti gie chindege kerabekwe, na eserekari nigo yaimogetie egetambokero na goteba buna ribaga riaye ne chinyomba chie rigori ria nse chiare gochaka kobekwa ase ayio. Korende rituko ria rero ime y'amagacho y'obomenyo bw'omorai bw'ense State House Nairobi, Kagokwana nabagusii abwo banyare koba bagotarera aya obomenyo obo bwaye State House, nigo omorai bwense omosike William Samoei Ruto aeneke buna egetii ekio nigo gegochi korosigwa ase koreng'ana na buna eranyarekane korende tikeri gochi gotuguterwa are. Naboigo nigo anyare koba gakoeneke buna onyare koba gagotwara chinkwana amo nomowaziri gose ewizara y'obosombi erio konyara koba gekorigereria ng'aki egetii ekio gekonyara koba gekorosigwa goikeranu. Munajua Watu wa Kenya Airports Authority walisema ile airport mlikuwa mmesuggest hapo Sironga ni ngumu kwa sababu ya mambo ya utafiti. So what we have said is we reinstate Suneka, ile Suneka. Hata kama iko na matatizo matatizo kidogo, tufanye tufanye hiyo Suneka the best we can do, si ndio? Ili tuweze kujenga Suneka to the best that we can do, si ndio? Alafu kama kutahitajika mambo mengine tutajua pale baadaye. Kwa hivyo I have given instructions to the ministry. Initially walikuwa wamesuggest we decommission Suneka but I have told them kwa sababu tumekosa mahali ingine ya kuweka hii eh, airport, wacha tufanye whatever is possible for us to make sure that we reinstate Suneka as a facility for the Kisii County. Na mtaona hiyo kazi ya pale Suneka itaanza in the next few months, kwa sababu sasa tumesema wacha tuache kutafuta mahali haiwezekani, wacha tufanye na mahali iko kwa sasa. Na.